Tandata makita alzashun. Lluki makita makita tandata makita alzashun. Diospaj shimi kashnami nin. Makita aplaudishun, recibishun kay copata. Ya Dios bendiciachun. Ashkatami agradecini Dios salupayki nishpa. Ñuka tukuy shunkuwan, tukuy almawan. Uni tiempotami riksini, Cochabamba ñuka hermanokunata riksini, kunan kay puncha. Kay sumak eventota charishkamanta, ñuka kikin, ñuka mujerwan charini. Papito Diosta mana kunanla charishkani, ñuka hace 25 años mantaka eventowan rikrini, ñami ña charini 54 años, ña charishkani nachu kunan kaykama charini, ña 7 hijadota charishkani, mana shuk mundopi charini, kashna shina evangélico ukupi, ya Dios alli nishka paykuna hijadokunapish ñukanchik religionpi kan nachu, chaymanta ashkata pagrinini, Dios solo paykinini, kunanka sumak puncha ñukanchik iglesia kichwa Rodeapambata acompañashkamanta shamushkamanta, ña ñalla shamunka kutin shuk iglesiakuna, kuchulla iglesiakuna, karu llaktakuna, invitadokuna, Otavalo, Carapungo, Riobamba, Ambato, tukuykuna shamuna kanna, mana tukuy shamunka, pero siquiera shukzito, ishkizito shamunka, chayamunka nachu, bueno Dios solo payki tamiyawan kakun, pero papito Dios convidashkataka agradecishun tamiyawanpish sumak kan nachu, bueno Dios solo payki por la gracia de Dios kaypimi kanchik, ñuka kani, ñuka dueño del evento, ñukapak churi kan novio, ñukami kani padrino, chashna kashkamanta hatun papito Dios kay oportunidadta convidashkamantaka Dios solo payki kunan kay chishi, kunan kay sumak chawpi punllita shamushkamanta Dios solo payki nishpa kushikushpa agradecini kay sumak fiestitada ña kunan kallarichinkapa ama ñukunchimuni, ama ñukunchi yuyi kachunka, sino es que papito Diospa voluntad kachunka, papito voluntadwan Diosta mañasha kallarichinka ñuka partepi alli shamuyta charipankichik nishpami Diospak shutipi kunan kay sumak punlla Dios bendiciachun nishpami saludapani wawkikuna panikuna payka ña ñami shamunka ña. Dios se lo pague, wawki Rafael. Y bueno, ashka kushilla kashkankichik kay lugarmanta wawkikuna. Bueno, Dios se lo pague. Y kay rato charishun ñukanchik wawki José Sibi, tayta Vito mañana kay sumak tiempitota kallarishpa y Diospak munashina tukuchun ima ruranapish nachu. Hermano José, por favor. ¿Quién vive, hermanos? ¿Cuánto estamos contentos? Aleluya. Gracias, hermano Rafico, taita padrino, wawki novio, pani novia, y público general, wawki bandagona, tukuykunatapi aytuk shutipi saludani, buenas tardes. Contentos kanchik kunan kay horas. Hatun Diosta kushichishpa, mañashpa, pasangapa kunan kay tuta, ¿no es cierto, hermanos? Mashtakuna chaypuk shamurkankichik. Dios solo pague. Hola. Bueno, wawkikuna, ñuka wawki Rafaelito Guamangatik invitakpika maymanta kashpapish shamurkanchik. Hatun Diosta mañashpa, hatun urkupi kajurkanchik, hermanos. Yayito Diosta mañashpa, hermanos, luchana kanchik mundopi kashkamantaka. Hatun Diosta mañashpa kajukpi ña Pastor Juanito nirka kankunaka chaymun rinami kankichik. Bautismotami kankunaman brindan nikpika ñuka siervokunata aparirkani ña kaypi kani. Yayito Dios poderoso kanachu. Amén. Kuyaylla llaqtakupimi kawsani. Yaya Dioska ñukanchik kawsana horaskaman kawsanakuchunmi churashka. Rogar Papito Dios cada rimashka. Ñukanchik alli kawsay y vida eterna salvación charinkapak. Amén. Y huchara kaypi pampakrinkapak shamurkani. Amén. Y nueva criatura hatarinkapak shamurkani. Amén. En el nombre del Padre, en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Síguete, síguete. Un aplauso, hermanos. ¿Qué pasó, hermanos? Querido hermano, ha sido un privilegio, una bendición. Tú estás recibiendo una bendición de la gloria. No es orden de la humanidad, no es algún mandato de la humanidad, mandato de celestial. Has recibido. Que Dios te bendiga. Siga adelante. Que Dios te bendiga. Gracias. Amantísimo Dios, Papito Santo, Papito Bello, Rey Universo. Gracias, papá, por esta oportunidad, por este trabajo que tú has dado, Padre. Tukuy crikunatami chakikunaka mana sakin. Tukuy Diospa wawakunata tukuy llakikunami hapik shamun. Kay tukuy Diospa wawakunata tukuy llakikunami hapik shamun. Shinchi tukushpa Diosta katikpipash llakikunami mana sakin. Shinchi tukushpa Diosta katikpipash llakikunami mana sakin. Kusa warmi piñarinakuypash wawakuna mana kasunakuypash. Kusa warmi piñarinakuypash wawakuna mana kasunakuypash. Mikuna illay churana illaypash unkuykunapash hapik shamun. Mikuna illay churana illaypash unkuykunapash hapik shamun. Kusa warmi piñanakukta rikushpaka wawakuna Lado shamun ñukapak pani, ñukapak churi, ñukapak ushushi, familia Cuchiparte, familia Amaguaña, familia Chiguano, familia Pascuña, familia Quito Carapungomanta, ñukapak cuñadokuna, familia, ñuka sobrino Irnaesco, Florico, Fabiolito, Osvaldito Tero, Dios solo vaya, amor de Dios, tukuy tandalla, por la familia kaypi kanchik, shukllashina, Yaya Dios mantash, familia mantash, ñuka panikuna. Jesusta chaskishpa mushuk kawsay hapinki. Jesusta chaskishpa mushuk kawsay hapinki. Payta chaskishpallami kushi kawsay charinki. Payta chaskishpallami kushi kawsay charinki. Jesucristo shuyakun kanpa kawsayta kuyri. Jesucristo shuyakun kanpa kawsayta kuyri. Kantaka llukshichinqami. Llakilla kawsaymanta payka llukshichinqami. Hey! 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 Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. ¡Charanguito! Jesucristo shuyakun, kanpa kawsayta kuyri. Jesucristo shuyakun, kanpa kawsayta kuyri. Llakilla kawsaymanta payka llukshichinqami. Llakilla kawsaymanta payka llukshichinqami. Hey! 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 Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Payta chaskishpallami, kushi kawsay charinki. Payta chaskishpallami, kushi kawsay charinki. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Yo también sufrí, yo también lloré, ahora yo me alegro por su bendición. Alabado sea Jesús. Hatun Dios, paypa sumaq kuyaymanta. Kushilla shunkuwan Jesucristoqa aklawachkani shunkuta willachunaspa. Jesucristoqa aklawachkani paypa shunkuta willachunaspa. Paymi nashkata pactachinkapak karu llaktata purikushunchik. Paymi nashkata pactachinkapak karu llaktata purikushunchik. Gloria a Dios. Kushilla tiyakpika shunkuwan cantashun. Amén. Y a su nombre. Gloria a Dios. Pagui hatun Dios. Paypa sumak kuyaymanta. Pay kuyashkamanta kaypi kachun. Tukuy Amito bendeciachun, kuyashka wawqi panikuna. Muy buenas tardes. Washaman kaqkuna ñawpa ñawpaqra shamupaychi por gusto kaypi asiento tiyakun. Taytamitupak shimita yachankapak nachuchi. Tukuykunata invitani shayarishun Taytamituta mañashun. Kay sumaq acto solemneta celebrankapak. Dios se lo pague, obreros, líderes de Chican Chican comunidad manta, Chican Chican iglesia manta, Chican Chican llaqta manta y también paginini ka iglesia Rollo Pampa, Taytamito bendicias. Dios se lo pague kay humilde siervo mon kay tiempo da manta kay acto solemne ta rurankapa. Umitata kumuchishun yayata mañashun. Kuyashka yayito. Kuyashka Dios. Kaypimi kani Taytamito shukutiwan bendito Dios. Corazón afligido, Padre. Papi, kaypimi kani. Kanpak pueblo kayayta imata ministro. Rikuy yaya ñuka pueblo kayayto. Examine Taytamito kay pueblo kaymata ministro Dios. Pagui ñuka wawqi obrerokunamanta. Maestro, líderes. Kaypimi kan Taytamito, pagui Ñuka wawqi kanpak mandatota paktachimushka yayito. Kunan kay horaska Taytamito. Kan llakira kashpa, kan kushira kashpa kunan kay horas. Yarikiwanmi kani ni, yakuniwanmi kani ni. Shuk manjarta yayito karapay. Kay humilde siervo kayayito. Imawan kantaka mana pagui nini kayayito. Kanmi yaya autor, kanmi yayito consolador kapanki yaya. Pagui nishpami yaya. Kanpak puebloka, kanpak shimitaka, kan kushka makikunawan chaskinkuna chashna kachun. Amén. Amén. Tiyarishpa favorta rurapaychi. Mashnakuna Taytamitupak shimita uyashun ninchik. Mashnakuna yarikaywan kanchik. ¿Cuánto tienen hambre? Tenemos hambre de la palabra, donde que esta palabra va a llegar, va a escudriñar, va a ministrar en tu vida, mis queridos hermanos. Yayapak shimimi, kan llakira kakpi, kan problema kakpi, kan ima necesidadta charikpika, Yaya Diosmi cada vida, cada kawsay, cada hogartaka allichinka kuyashka wawqi panis. Taytamitupak shimita hapishun libro de Primero de Corintios, capítulo 11, versículo 23. Mashnakuna Taytamitupak shimita charinchik. Yayapak shimita rikuni. Dios Yayapak, Dios Churipak, Diospak Santo Espíritu shutipi. Porque yo servir del Señor lo que también os ha enseñado, que el Señor Jesús, La noche que fue entregado, tomó el pan. Kuyashka wawqi pani. Kunan kay horaska rikushun ninchikmi. Ima horas Yaya Dios kan huchapi pecadopi kawsakukpi Yaya Dios akllarka. Yaya Dios akllashpa kan Yaya Diosman ñanpi kawsayman shamushkanki. Diosta riksishkanki. Chaymanta Yaya Diosman perdonta, salvacionta, bautismota kan recibishkanki. Chaymanta Yaya Dios kanman shuk hatun karita kun. Yayapak tanta significan ñukanchik cuerpo, ñukanchik alma. Huchawan kashpa, problema kashpa, Yaya Dios restaurasha nin. Yaya Dios ninka kan huchawan kashpaka, kan problemapi kashpaka, anchuri ñukaman kati. Ima hora Pablo rimashpa nirka, hijo, haced y predicad. Ri willagri, ñuka shimita entendishpa, Yayapak shimita predicay. Muchas personas uniwata crikuna ninmi, uniwata 20, 40 años evangelio. Diosta kunkarishpa kawsankunami. Diosta mana entendishpa kawsankunachu. Kawsaypi kawsanchik. Creekmi kanchik ninchik. Kan bautizarishpaka ña mundopi kawsanatami sakinki. Huchapi purinatami sakinki. Bautizarishpaka mushuk yuyaywan, mushuk shunkuwan kan imalayami kanpak ropitata takshanki. Kanpak ropitaka karka chari karka. Chay karkata kan takshakpika imashi tukun? Linkuyan. Chashnami kan ñukanchik cuerpo, ñukanchik alma. Kuyashka wawqi panis. Chaymantami nini kuyashka wawkis. Bautizoka kan sumergir. Chaymantami Señorka nirka kan bautizarishka washaka ñuka banqueteta recibe. Imati kan banquete? Mashnakuna, ¿cuánto tenemos ese hambre de recibir el banquete del Señor? Banquetetaka mana yankachu recibina. Kanpak hogarpi mana alli kawsanki. Dioswan alli tukuy kuyashka wawqi panis. Diospak shimipimi ninki, ninmi, el banquete es sagrado y puro y es digno. Banqueteka kanmi sagrado, digno y puro. Cuando tú comes ese banquete, cuando tú bebes ese banquete va a ser redarguido, va a estar lleno del Espíritu Santo, mis queridos hermanos. ¿Quién vive? Si Cristo vive, dale un fuerte aplauso al Rey de Reyes, Señor de Señores. Chaypumi kaypi kanchik. Corazón limpio, corazón humillado, Diosta nina, perdón, Yayito. Aunque problema charikarkanchik, aunque dificultad charikarkanchik, pero ne, Señor, perdona. Pagui cuerpo diaconados. Nirkami micromensaje. Celebrasha Santa Cena. Pagui kay humilde siervo. Espacio takushkamanta. Dios conoce cada vida. Ñuqatapuni mashnakuna de bautizado kanchik. ¿Cuántos han bautizado? Alza la mano. Aleluya. Mashnakunate huchapi problema hogarpi kawsakunchik. Yayapak cenata banqueteta hapisha nishpaka. Kunan kay horasmi Dioswan alli tukuna horas. Kunan kay horasmi perdonta mañana horas. Kunan kay horasmi nina warmikuy perdone, kusito perdone, wawa perdone, iglesia perdone, umana kashaka qampak pastorta mana kasurkankichari. Kumuchishun tayta mituta mañashun. Ñuqa como pastor, como ministro nipani, manari bautizashkakuna ama participi tukushun kay banquete. Kan kan problema, kanpak hogar, kanpak wasi, kanpak ministeriopi kashpa, perdonta mañay kay banquete hapisha nishpa. Perdonta mañashun kay banqueteta celebrankapak. Kay adoracionman Por favor, alza el vino del pan. Ñuqanchik, hermano, por favor, hermano secretario, otro micrófono. Tiyanchu shukti micrófono. Kunan kay horas kay sumak acto solemnita celebrani a nombre del Consejo de Concilio de Pastores Evangélicos Quichua del Ecuador y a nombre de como ministro del siervo del Señor, solemnizo como ministro este acto solemne, esta cena del Señor. Diospaj shimita manari ridashpa tukuykuna hapishun. Primero de Corintios capítulo 11, versículo 23 en adelante. Ñuqa hermano obrero vinomanta, ñuqa hermano misionero tandamanta, Diosta mañanqa. Ñuqa como pastor kayta celebrani. Diospaj shimipi nin claramente, y habiendo dado la gracia y partió, dijo: Comad, esto es cuerpo que porque vosotros es partidos, haced esto en memoria de mí. Primero pan, luego el vino. Tandamanta. Diosta maña tandamanta. Taytamito, hatun Dios, papito, Señor. Kay horas, ñuqanchik Yayito, ñuqanchik papito. Kay tantami kan, ñuqanchik Jesús, ñuqanchik huchamanta. Tukuykuna, tukuy bautizadokuna kay tantata hapishun. Ñachu tukuykuna charinchik? Tandata makita alzashun. Lluki makita makita tandata makita alzashun. Diospaj shimi kashnami nin. Y habiendo la gracia, comed, bebed, esto es mi cuerpo, porque vosotros es partícipe y haced esto en memoria de mí. Yo como ministro, como pastor, bendigo y celebro y como es el cena del Señor, este es el cuerpo del Señor, donde significa el pacto, el cuerpo. Comemos en el nombre del Padre, del Hijo y la comunión del Espíritu Santo. Comamos. Tayta Amituta mañashpa kupay. Amantísimo Padre, Señor. Santo Dios. Padre, tú has dejado ordenando, Padre. Esto es tu sangre que fuiste molido por nuestros pecados, papá. Que tú derramaste en el cruz del Calvario, Padre. Tú botaste sangre de la frente, a la borla pusieron corona de espina, Padre. Makita aplaudishun, recibishun kay copata. Los bautizados, por favor, tengo la bondad. Makita alzashun. Mi Señor, kay copami kan, kambaj sangre, kambaj yawar, ñukanchik huchakunata anchuchishpa mayllawanki. Asimismo, tomad, reciba la copa después de haber cenado, diciendo: esta es la copa, es el nuevo pacto. Recibo la sangre de Cristo. Inclinamos nuestro rostro, oremos a Dios. Pagui papi. Pagui papito lindo, kunan kay horas. Pagui nishpa, kayaytutaka pagui nipani, chashna kachun. Amén, amén, amén. Dios se lo paguichi. Thank you. Y a su nombre, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios nos bendiga. Muchas gracias por este pequeño tiempo que hemos podido pasar acá.